Ekerole Asgekonia Chi Floodlights Chonsi Distribution Box Chi Cable Chonsi Chia Wiring Cable Dropping Cables Nichindi Chinyige Mbabwate Power Extensions Sockets Switches Chimita Boxes Lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegeteseni byokobekira kigali amaguta ya mko. Gusoba keresime ase namba enotisano na ibere isano lisato isano isato eyemo kianda isano inye gose enotisano na ibere isano na isato ibere maragatato eyemo isano na isato Mark Electricals Wholesale asobo koreli burange na sore. Jumapili ye kurwase kanisa ya menyinkwa Instant Miracle. Omurubili obwege singa Jumapili nigo orabwate nsekigima. Gochakira Chinsa 12 chamambia goika Chinsa nye chamambia na presenter Vini abateri au mbabio Buna Rogers Kankwana Vini Moko Linet Muige Lilian Mingare Tukuza Mwana Ninua Jina lake Ninua Igatia banda bange Boigo Nonyora Marandia Yeyemo Aseyemo na Pastor Zakari Juma. Leo kwa anointing ambaye Bwana ameweka juu yako Jericho zote vyago Ege singa Jumapili Inchoto sese ni wetu ensi. Ndizi TV magarobengia andonsia soberete nigo charagire Chinsa Isato ekile Chinsa chirogongo rwa Afrika ya moja chinga kibonone aliganiri kigima ekone kiabuna nakoletera mangana magia senkira yubokira n'ukigima naboigo abasaki baito nigo bakire Chinsa nyochonse na okubekira amo ali akolengetea yubuno muguse eliyo tunyale kwimanya bya kigima bono asili tukumne lero litukule Jumamosi tariki 24 naliyo bono tugwechatumberana eliyo twakwanira mu rubyo bweke umbu ne marogoba ya bono ni gondenere Ben Gisore uyu ni garo munyakirobo bwe coalition iliye kumanyikanite na Taifa Democratic Coalition TDC timaiti kusononye maite kolende ngochare alinde akwerera bya kigima ekobwatikana na mangana ya siasa yo naboigo na magendera boigo ni gare mu secretary general ase ekiama kirigia Kenya National Congress no mumanyete urachirega matukamayiga kulinde bono emagorogo ya bono nere tuli nere inde turagosoria biratatu
etumanye na kisiasa chorogo ngoro Gusii chigendrete na boigonse ya Kenya na kiegendrete gusuka bosio inyora chinga kecho na bogoso so mutando ito Facebook Ndizi TV News Digital na bogoso YouTube Ndizi TV News elio onyala kuligirani boigonto bwate website egere www.ndizitv.net elibono onyala kuligiria mangana maya ali aberega kobikwa bwo na matukabwa ngoiga television ya Ndizi TV nigo gochikonyorora kurase website ye ito Chinsa 29 gobono ntogendrete gusuka bosio bwango kigima bono nae gwatigaire gosose mitando ye ito iyo elinde tobwatrane kigima mangana maya nasige kigeke ekere bosio. Biamono kigimo mwanchu morigelia tindi jebweka nigo dole na Joshua Auta oyo koretera mangana maya sinjira yumonwa bwimanyiririo. Biamono kigima nche nkoro kwa John Kebati bono tuchaka mangana maya sinjira iyo wikirano. Yamateyemo ose yamateyo mogaka Anthony Turura yigotoka ahashikinyoro kia irianyi imeji ward ya bogeka ebunke ya Kitutu Ichache South nigo bono babolirie ekonyoro bokonyi wichibesa eliokonekia buna ngonyorale obobwenia asenyigitali mugaka Anthony ni gobona berega kobimba asebigotibyaye na ekiokia ireire eregwe kotakirwa koirwa asenyigitali ya Kenyatta National Hospital gosanga negeteseni kia Ndizi TV ni gobono abanyene amateyo batebire buna nigo batumikire nibo yabo enyinge kigima na bono nigo bakobolia ogokonya kurwa sabantu bugwanchukuya eliokonekia buna nigo arachikoirwa asenyigitali yo na konyora obobwenia omusakio ito dipo na sanyo ni gabatarera na kwenekia buna nigo barachigutwara ogusangiriria kitalikinye cy'umutinyu gatano na kabiri umwaka yoiga elindo ndebwenzi ore noko obwa bwo gutomege torukiaye abatomere elio bamuirenye gitali nyoro roboti oruo asenchera yobikirano enka yo mugaka Anthony Turura goli amone yamate yae nigo bari no bolemeru abonene kubatekana no kurwara kwa mugaka Anthony Ogoli oyo aberega kurwara kurwo mwako etabwetiru 2020 omotienyo kianda makona chagete kuro omotienyo kianda 2022 kucha nyagitari twatemire kumwetiga akabana yaikire bambe teri nyumba bana wali nyumba iga tindi korara yongo makaragire taikoragire nincho materna karosiri taikori rero ongori taikonywa bona bachandika machoka kunywere bigeri komwenda tere yoke gwetere bigeri amaene tata makochandikira sama tukamatambe iko tusinyire na ningi tokokora bwamwetiri chinyagitari paka nyawaneni bo twabwate nka ekiombe kiarenga twaoniri chimburi kiarenga twaoniri mogondo twakondesire muna bona onje mondo oje ngenje yene kondro kitatongokora wano tusinyire na kito konyore besa nyone yagucheta unyone transport yoka kubwatekana no gokonga kwa bogima nigo baonirie tugo yabo yonsi babwate ase omochie aso wakane biri ya nyagitari korende go ikabono tibaranyora bokonyi bonde gakibone gotugusabaiga kende tikeri omochie oyo nonya nuroche nonye ne nchara yonsi muna yaachire na kende nkiana renge kurwa kurwa chagite kurwara nabo bakunya kurara igo kurende nurara kure biya kugucha gakitokonye twasabire abairi abamate abasani gakitororera amabera goikabono nigo mugaka Anthony Turura Ogoli aganire koirwa senyagitari nene ya Kenyatta ire nyare konyoro kubarwa ase bigoti bya yebyo bibimbete ebibi moirerete gutwara chinga kichinkongu nonya no komera endagera orwalira segeke getambe naendo wetire chinyagitari chinyinge ataranyoro bokonyi buna bono naganiri Kenyatta Hospital achikokorerwe operation ase bigoti ebya bunariga na gwetera ase ngenjo yobotako bonge yagerire family ya kurire gocha asa baminto bari babwato gwanchokuya tonyare gochichamo tonyore obokonyi toramoirere Kenyatta ayaiga ngati yemechando mugaka Anthony Turura Ogoli agenderete gwetera ekerara ase sabari yoko wenigwa kurara koi taigo karanza una atunga imera batunga imeiga una uma imera ba uma imeiga boki mugasobokaira abakoma muboga kiga atunga na atunga imeiga na bagotunga maiga baka mandu bugakia obuli na bakoire bisaisi kwagine skuru wale akitimbuga atikende chibesi chaeli
timbwati kende gionsi pi ekera chandikira matuka mange getugukaransa obotuko n'omugaso kuna kumurigereri kunyakurira gaki oetana ni gukinya gitari baka bono usinyiro ira ni gunyomba no ari gotokurigereri muna umaime gari ukariuka gaki obotuka uma maboki na mugaso bokia amate y'omugaka Anthony Turura nigo yaruro kuboria gochi aso musamaria nyare wesokia kubwaterana amone serikali eri kuba obokonyi ase bamoegerera koba omunyamwando bwenka wetera nemirimo are gokora eri kunyara gusira familia yaye yete nero renge munanere enchinia yenkeje iga bamwabo sipia sugurigete angese familia yawe nero gwekotigarete otemire kuruma mu mwabo nindoche basibati bamwabo mumuru mwabo agatigarutigarete bweka bono nigo banyarire kwarigania ogosangereria gwoko basira iri konyore bitoki byokumwirira nyagitari anyara konyora okugweniwa ase bariganirie ogosangereria chitari kinye omutienyo 5 omwaka oyo gabwechire 2023 mochango wa kari chitari kinye omutienyo 7 aiga senka yaya igorende ogwapiri kwane ngo chase general public na well wishers abasani na bairi gakiri tukerikerira ike kiriega kamuranyore morete tubwaterane egere torre gusena nyare koika Kenyatta neranyora bokonyi anyare kugenderia obugima bwa kawaida muna abande muguchikonyara konyora mang'ana ya mukonyora marube na mang'ana ndi mukonyora gaki munyare wikoyo minta ang'e iri tunyare kumuira Kenyatta singenchu yuburuiro barwarite achikokorera operation familia y'omugaka Anthony Turura amone amate kubwaterana n'abasani nigo bono batigarite koba nogo semeria kumugaka Anthony konyoro kugweniwa ali asinyagitaria nene ya Kenyatta akinya saita tata mwari gwanja ya mate yane akimonkonye mumbwatisi akianyora mario kuru Kenyatta sari ke Yesu mwana Nyasaye akimbwatisi mwensi pika akimumbwatisi kimwaka nanyora mario tusindo bogima manere obokonyi baranyare konyora gwetera aso buremeru babwate goika bono nigo boranyare koba omuchingo monene ekero bararora omugaka Anthony Turura onyarire kobwena oiranira semirimo yaye buna botambe na kurwanirira familia yaye kuripoteri getaseni kia Ndizi TV kurwase kenyoro kia iria nyidi kegotoka se sublocation ya Gusii egotoka se ward ya Bogeka ebunge ya Kitutu Chache South ime county ya Kisii lietalia nendipon asanya nokugina gwaito nga omugaka oyo Anthony Turura na chikonyora bokonyi ekobwatikana nokuboria baria bali no wanchokuya elio banyale kumurutira kende ne nambe yo babikirabo nabo igoritukelio babichokora ogosangiriria abwesenka yaye gotigana nayo nigo togosuka busyo magigabono yabana bichukuru koigorerwa na kogenda somutimo komoke bono nigo baburi baborigwe koire getambukiro yuko baikange abana bwana ne mono chinga kichi bare asomutimo koyo na kobaigeria chimbwa chingiya elio bachegwe konya ase amatuko alibusyo Brighton Makori na batoroboti orwo asinkire yubikirano kubatikana no mutimo komoke bwe wiki asa borokiwa nigo bono abaibori banyarire bakoboriwa kwene kibuna ngoira bare chinga kichabo chabene osemia na kwegeria abana babo chimbwa chingiya abaibori bonsi bitu abaganiri na kubasaba murenda abana bali boronge kabisa erinde nande iri tukoligo cha gwikario koirana bairane bali ne school fees yonsi bana mbali gusarekera school abana bagusalika ekero baikire nka bakwa abaibori baikaranse bakwanire abana babo buya kwanza bamanye performance na kibakorete school challenges ki abana banyora school abaibori basabe amona abana bagaidia abana ina kibakoba aseruseye ye wiki yemo baokwana nigetaseni Ndizi TV gati yabarai amo nabagambi nigo bono banyarire bakoboria abana bonsi bibe school mbaba sako baba kunchinya sole bako baba mbaba sako baba kunyomarwa na gweso anani amangana y'ubusali bonde bwonsi na kuruana kiegera eserikali gwikira bone igagere macho ekero bana mwanafunzi yarabega okure school good conduct nasabu na ande to gekane ng'aka nonyo igete gukora magosa ande kuruma igaga karusigwe biara igo good conduct ya sarikire enyorekane ng'abana ekero bakora eruseye mwana onde omoiseke tabase gutwara oborito
n'abana bali banyigwete igwa amaya amachika abaibuli bakobatebia ase bali bakobisa ebina ekera abana banyarire bagotajerunse gose banyarire bagokorera uimocho rinde lyonsi mwana onde bwensi okoba abused ekera mangana yamanyikanire acha se serikali ekina ke ba followed kuruso mutaka no mpaka omwali obwene bwabo omwana bwatoka elinde no n'abantu bobwanga ebine biri kuti byaba followed nigo bono banyarire bakobori bunanigere buya ababiri kwenda kibunanko ira bara abana siskuru ekogera chisemina chekebunguo kiamaroro harego chiasa matuko arebosyo aso bwenge ngoteba ire uchesa abantu baminto nkubasoro chisemina chio ikebunguo kiamagenda tuira abana baite skuru benyorere chisemi bache gwekonya obugimo bwabo guchibosyo erinde tokeani omosigo bw'abantu bagochiko bibi bago ase binyoro byeito abantu bagochiko bagoita abantu ase binyoro byeito bagochiko toibere bintu ase binyoro byeito bagochiko tinda ase binyoro byeito igo minte skuru nere industry yoka yatigaire eko chena na gosibia na kogendereria magenderero yense ase bali bakoira abana babo asoboiri nigo banyarire bagosemibuna ayo nigo etirwe nechingaki dimanyekina mwibu yonde naro gochitoma abana asoboiri ngasoba mama bakwa ebintu ebintu byaetiri na wakati onyo mwibuli gotaito mwana agende for example mongina ende se ino achikukwania grandfather unaandamana na watoto onya utoto etu abana batarandons abaibuli tutaramo na abana tuira namo na abana tigatwirisirira abana baitu igo sensemo yechikanisa niga bamenyi kurwa sorongo rwa gusibanyarire bagosemiwa intagete nande nkwanire igoro yechikanisa echi kiabeire gichikumuri kumono ase Kenya yaito kire kigokorege ensemo ya religious extremism igo ngachikanisa echiga kiabere chiko mislead abantu baito sana yatogekana ng'aki ng'omonto abana bae babesoiri ororo babeire abashiriki ororo ere karo omonto gose oyo Catholic gose PH gose ekanisa ya SDA igo tafadhali tujiepushe sana kutoka kwa hizo makanisa. Guripoteri getaseni Candice TV iridariane Brighton Makori. Biamono kegima mwanchu murigelia hoyum Brighton Makori no roboti oruo ekubatikana na bana bichiskuru keraba chirenka asomo tumukomoke. Biamono togendera bosyo magega yabali bibe kemeligie chae bakuba bakwe murungani asegeka ni gobono munyakerobo ase factory ya Kibirigo nabwo ko bisabande abo babete bakwirige tambukiro na gutarira abalemi abo sikitundu bali aho ili gutwara chinkona na borobwo okwana ni gobana batebire ninkikirete e company eyo eko ligeria mangana yekemeligicha ya KTDA wose Kenya Tea Development Authority gosukia bosyo amangana ye bonus niko batebire buno mbabwate engana ejubalinga chiko batebe nkiagerete bagosukia bonus mugwika omotienyi oikomi niko bono baburi abalemi ko babatohereru ekero bagendrete kuligeria engani eyo omo Saki tukurese county ya Nyamira job mangi na bwato roboti oruo. Engane usikwe bosi wechinga choko na nuwa bonus kurua somotienyi ugatano na kabere kutia ase omotienyi oikomi nigo agendre chikole talibirera linene ase abalemi bekemeliye chae. Engane ire abalai kurua se factory ya Kebirigo kutalera abalemi asitundu bali gosanga nabo igore enganeye. Hii mumea ajaja itakangi watu kukasirika. Lazima tufanye kazi na kwa upendo na kupendana bila kuzungumza na hasira. Wacha hasira. Na ndio sababu tulikuja hapa. Ukiona nimeleta chairman na directors wote. Kwa sababu hawa ndio wenye kiwanda. Na mimi niko. Unajua hakuna watu wengine tumeacha. Sisi ndio tu. Na ndio tulisema sisi tuko na reason na sababu zote na anza zote ile tuko nayo. Kago kuana nege station ya Ndizi TV mayo tarira chitundu bali ao umunyakero gobwe factory ya Kebirigo Nelson Onduko atarabu nikikirete ogosukiwa bosyo gwechinga kichoko enanu bonus na senge nchoko ira nanse kwe biasara na botokoranga umwekoyo obaonia boira nanse gwetera se amatatisale make ase jinse chirichigo togoria amachani ya okutoma na inde okogani nkoronga factory karatu asikire finance ya 30th June time ya to kisaine cha area of flooded ya onigwa no nyina accounts
abantu bakorunga external auditors bali kebitabu bali gereri so that ekaro to declare bonus to declare exactly faida guse surplus eri atokire ebwena takwenda so mulimo asatebye abaremi gutwara oboremu kiagera besa ngiyo chikogacha mudirect tari gusign besa ande ons ere gakorigere books ebitabu bya accounts ago chikobeka na ende gakira be kuchitoke nchao ni kuchibekwe faida yonse na ekobekera ni gubaye bonus rimo nasaba barimi kwena na echae gucha si factory chirensi ya KTDA linegosira ekemeri gyechae factory itase quality bali bimanzire gotoye echae ngiya tokoba boli bagenda gotoye echae ngiya grade yetu giansire ko improve kero to ko itie market na gotora ansa ko ni rigori giya igo bagenderera to maintaining ndo ko consistency ase asaba baraibe serikali ya county Nyamira kubeka emerobere gosangereria ebango boikeranu kurwa sega chechi kampuni echikogora echae kurwa se abaremi amangana mangeditaro na into yo tokoboria county yetu ya Nyamira mero imokerigoro esangereria ebango kurwa sabanta bagokora live hawking kera tokora na mbogera ari mate ko yo mochanga yo kwenda kwa mochanga okoiwa kwa bucha gwakana na ni gwakana SS eroria yemo etalinze yesiringi kiribunya chigari chamangerito chabogwirie cha ito chairire chakorire nchirigo taxi gukende abuna o taxi ya Nyamira County gusirira ensemo yaye factory unit manager nasaba bali mikoba abatwereru igoreng'aneye hata hiyo wapi ate watu wa Central wanalipwa bonus ile ukweli iko hakuna bonus inalipwa na hii sapira ambayo ilikuwa kwa gazeti na tulipeana ikuje kwa hii center bali miba minto ufumie ye ekoba incited n'abantu bande bali bara against bara against aba director abanya nabokora ko so bali mibaito abande mbaro n'abanya committee be buying center na mangana twara bundo babwate ng'aniyo bako insight yabaremi abaremi otoko baboria mwanchira na mangana yo kungainwa kiagere besa ni nyoru ne yao na ndine gachire buya Jinko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi igotigana na yu mwanchu murigeria nigo tugotigara ese county yo ya Nyamira na boigo robot rugwatreniti county ya Kisii igati yabamenyi kurwase county ya Kisii nigo bamuchirio mu MCA bwe ward yerigoma ekurwase county ya Nyamira omusike nyambega gisesa kupatikana ne chinkwa na baga kurwa eko igoro yoro bebe egati ya county ya Nyamira na boigo ne county ya Kisii nigo bamubolirie kurwa amasikani uchi sabaraibe county ya Kisii korengana na barobwo nigo batebirumna nigo baorokiri gutaisanika kubatekana ni chinkwa nicho echiabete chigo kwano gucha somo women rep we county ya Kisii omusike Doris Aburi kiagera nigo ekorokana jitalengi chingia na boigo barobwo banikiribuna Doris Aburi nigo akora emirimo eremia na boigo eremikeranu Brighton makuri boigo na bwatoroboti urwo donya toto era na botoko mu excuse so ira masoma igaborokaniti era na bonta tingo mobuni kende gyonsi era ne capacity ya na bakwana kende gyonsi eine herenkwana yagisesa nyaraka okwana ibonegendete koreta liberali tindi ase county ya Kisii yairire abamenyi kurwase county ya Kisii anena bonchirali ao wesokya na kumwegerera mugumende bwe county ya Kisii Doris Donya omusacha naro yomo twaigure ko Nyamira county okoro kugisesa ayo musacha oli gisesa goetani ole gotoramero mugumende repu Doris Donya toto omongi na Doris Donya toto ebintago kora gisesa to gokora aya no monto bwakeire chikura na akagwodi akamo na Donya akeire chigwodi 45 Kakia yo musacha oli gisesa nenda ya neno gotena koramo mweshimiwa Donya ngabaro kanetia masakara gisesa kwanza tiganga tainga bogwimeni le pumbo tati masakara we mupumbo tati masakara genda bwesike sana ayo mwemisi olia osarire tomotwe ndutoto kunero mongino ina retoroche abakungu mwenye kola mukungu okukwana parliament olebete muno musacha iga masacha ya kire Nyamira tigago torete robo nuku sikise county dondi joki kutidonya kwa iguro musacha olio sokirete nando nyoko kubuwa marua wamenye wote wote gotowoche waniga Kisii county totige tosikoro mweshimiwa ito simba gavana
simbarati tosikere donyo minto eyekwanera abakungu torigerereti baukwana nigetasini kia Ndizi TV nigo bono bamochirigise na komoteibu nanyareka kumusika donya egekogera nigo chimbebe ichu chiakeroka chimanyire ngaki chire ande chimbebe chitata no mwana maketo bete chimbebe chia teretu nduto tigana na mangane ye chimbebe chiagaika aje kueragere lyole onye mwati Nyamira kugamba don't bring chaos in this county kibago to chanda abangine ngakibego teba ashindo akarago to rwanine boundary ya Kisii na Nyamira County ano mwana omoke sana abagaka banene mbali mutu yawo ongwaye kala baruororo mbatiga torobe boruo bona ayo bwana tokando boria abagaka bari abagotu baikaranse egentege tangani no nyense ino tomati orobe beru esokoro ya asero igete gandora manye boundary ya ase ino orobe boro ngairo igete omana gochoko manyorwa Kisii County na Nyamira County onde taiyo kogo kikwekera abantu bako bunoro bebe lakini tagotora mero mugwimenire poito kolengana na barabwo bono bamwegereire mugumenelebu nigo bateruna barabwo nigo baisandigete nemirimo donya okorase county ya Kisii baigo nigo bamoroche buna uri uri gochigo kora magendero ao ekikiagerete bakamwakira chikura nyenga awamata donya numunore competent uchiete krasi na watoroka doctorate umusike momura manyango numungi nosomete abagusiye kera twa majorden twa manyete twa roche numunga inyura atokone ekero na baka chi computer agasomia abana free of charge aye ofa kiko ruke se wodi yawe momura kwa konyera abantu babo bono nigo bamuboriri gisesa amo na baraibande ekina totini kele gisesa koyana lyomo ngina era sidona para every month ya charity donya charity mission toka yakora no muntu mwana takanare bibasa bya bisinini gisesa kwanda matangalisa buna ndo kole bipara sasa nini ngoto bakorumeane mongina kyote netogotetea na donya tinenete nakitete ko ingirio mongina Nyamira County bata no noterio rarage bose nayo kuborokanya magorogota Kisii Kesi komongina tigati mbebe tichibe buna chiarenge adatata tosikere donya goripoterigeta seni kia Ndizi TV rederiane Brighton Makori gotigana no robotu rubwatrene tia mangana yorubabe ansemo ya keroka kurwasi county ya Kisii na Nyamira nigo bono tugusuka mutwe asinganende ababwatani kurwasi kiombe kia matatu workers association nigo bono batwalire egeikaro nababwatani babo ba matatu owners association erio gokinia obonchoria bwa matatu asorogonko rwa Gusii gokwana munyakero gobo nigo bono abolire babwatrane ne serikali ye county ya Kisii ase eboigo ababolirie gokolemeremo asenchira erenkia elio kwenekia buna gokinia abale obonchorere bwo gocha igoro twarenga ase meeting rero yabwata mangana tatu otora matatu owners no bara matatu workers no bara ototagete kubwaterana tore tomorembe tore ta sanity ase sector ya ito ya transport matatu ase serikali ya county tonye sabete mono etubwatesi na inde tubwaterane nero tego tubwatesi asogo kole biashara byaito na intu nto konye bwatesi asogo kole mirimo yaye onye nto gochamo ekiagera matatu nige bwateri bagari nene ase county government abafanyikazi ba matatu ekero bakiramo naba nyene kigali ngagerete ngemeremo yakobe miororo na inde meremo yakoba raisi na inde yakobe meremo emiya ekiagera otubwateranete sub county chonsi ya Kisii county na some sub counties korwa se county ya Nyamira no bara town ekomenyu n'abantu abange igekogenderera sector ya matatu igebwata abantu koru failures counties Nyamira, Omapei, Migori, Nonyansia yambara, Naroko county mbara. So intu ntobwati mo pakonde bwensi
nande intu ntorigo sona nase siasa ende yonsi intu tokobogori kero monto egari ekorukwa eyapiria igekubogoria abantu China chonsi. That's why togotebia abafanyikasi baito bamatatu iga monto ndebe siolegarime mwamaskani yae oyo gokwana siasa yae tigai yake siasa no mwabire mwabo aye bune conductor aye buno mo driver omwabire rulebesa mogendi moikia saucha aye buno mo conductor omwabire rulebesa moigorro murangu Biya mono kigima kero tugendete na mangana maya sinchira yubikira kigima hinyora amna nagotebeli tangani omogeni one buli tukulia rero nigakorukwa Ben Gisore oyoro menya kirogo obwe coalition emanyikanete buna Taifa Democratic Coalition TDC naboigo nigale muri kyomonene gose Secretary General we kiama kilia gia Kenya National Congress Party naboigo nigaikire ase studio ya Ndizi TV nege kerebusyo asomorobiri ogweke umbu nigotojuko soye mase yemo elinde turakwanira amangana mange kigima naboigo ningotebie ngiye ko Ben Gisore areso significant asomorobiri ogweke umbu lituko lya lero igobono tosuka busyo osto enda ndonsi ekiagera asike kerebusyo nigotojuko so asomorobiri oyo ogweke umbu gusuka busyo omuraibwense ya Kenya omuske Dr. William Ruto nigobono akora etaro yaye yamatuko make osama tukabire asense ya Ufaransa nigo abetega kumerana na barai au ekurwense gweta imeyense yo ya Ufaransa aseba igetamo no gukwanira mangana mange ayo arengete ogonchoria ekwelire boigo nigo bakwanirete igoro ya mangana yogo seria obutaka osukuri ya chinchira echogo ikerana amo na gukora obonchoria roboti obo nyore bono na boigo chinchira yobikirano. This was not a session to coerce anybody to do anything different from, it was a meeting of minds to try and bring consensus the same way we managed to forge a consensus in 2015 is to try and eliminate the tensions that have informed the journey to where we are today and to see whether we can recreate the consensus that had been built in mobilizing the world towards dealing with the challenge of climate change and international financing architecture. Our world is changing rapidly. It is affected by more frequent and severe shocks. And it is a world with more tensions than we need at this time. We need each other the most today. Our economy has proven resilient despite of the shocks we experienced, COVID, the war. But it hasn't been without a cost. Interest rates are up, debt burdens are rising, the cost of living is high, poverty and inequality are increasing, and the consequences of the climate crisis are upon us, and they hit the hardest poor people and poor vulnerable countries that have done the least to cause this problem. Ekorwe sensemelia yichigosori bono iskuru yesokondari yomwari nigo yamererie obobui bwe iskuru yesokondari yabamura ya St Joseph Nyabigena asijigosori che finali yenkoyo chia county ya Kisii kolengana na borobwo nigo bono abagosori abo obatarenge abeskuru ase babekirekina bosyo bweke gambero imeye county ya Kisii. Kwa jina ni Eric Barongo. Mimi ni mwalimu katika shule ya upili ya St. Vincent Omwari. Kwanza kabisa katika finali hiyo iligunduliwa kwa ama tuligundua sisi kama shule kwa shule ya upili ya Nyabigena ilikuwa na wanafunzi 5 ambao walikuwa former students wa St. Vincent Omwari ambao walifanya mtihani wa kidato cha 4, wengi wao kufuzu na wengine kujiunga katika vio mbalimbali na taasisi mbalimbali za kufunzi. Ili tuweze kuwapa wanafunzi wetu haki, si wa Omwari peke yake, lakini Kisii County na Kenya kwa jumla, tusiweke pesa mbele. Labda kwa sababu hili jambo lilitendeka kuanzia pale mwanzo wanafunzi hawa hawakuweza kutambulika katika vitengo vile vingine vya zonos mpaka wakapanda juu
tukafika kuwatambua kwa sababu sisi tulikuwa tunawajua. Pe haki yao. Mtawapa haki yao namna gani? Kitu cha kwanza, tafadhali tujaribu kuharakisha hiyo kesi. Maanake tukichelewesha basi tunajua kwamba haki haitatendeka. Naomba ni mnukuu mwanasiasa maarufu nchini ambaye alisema kwamba justice delayed is justice denied. Ngiamno mwancho muligeria ku television ya Ndizi TV igwekera kabono ngukorera mangana magia sinchira ijobo kiranu korwa television ya unambeyemo yumunwa weke Gusii na goteyo bulitangani igotoka swese kingesegia kabere kyo murubirio weke umbu uyu gocherekera litukure Jumamosi gochakira Chinsa Isato nenusu igoika Chinsa isano chabutuko na litukuri rero una goteyo yaboni gonde no mogeni one nigakuru kwa Ben Gisore uyu nigaru munyakirobo obwe coalition area Taifa Democratic Coalition TDC na boigo nigale Secretary General abwe kia makirigia Kenya National Congress Party bono oikira se studio maragoba ya bono nigo ngentegenda somutumo komo sinini elinde kerongwere na sentunda ya kabere eliotone kibuna twagosoiria mange kegima na boigo nagotebi na omogeni obwiri tukoria rero nero ringe omogeni omutangani kegima asomurubiri obweke umbu ekratwa chagete omurubiri obweke umbu na boigo kerana chiete ase TV ntunde tangani kegima korokana ase TV oyo nero ringo omogeni onena aleteta asomurubiri obweke umbu omwaka oeta angomutinyu gatatagwo kitari Kemeron gibiri nainye eroringo mogeni one omutangani kigima boni igano mwako yomo angene meeting itatu kurumna tuchakiretie igochinga gichachire kigima no mugokona inde kumutwara lituguria rero ase television ya Ndizi TV gobono tosuka ngwere nande asige kagitali egetambe inyora nigo tobwaterana na Joshua Auta asensemeria yumuntu wabwe manyiririo na boigo Petra Mokira ensemo ya kabere yechibicha na boigo neriogi na esbon ya metenere ensemo ya technical inchiri gonkuru kwa John Kebati ngwere nande asige kagitali egetambe.